Бу күннерге лайыха луғын кейінігер чекурдаққа Михаил Мальчиков теплоход келлем суднанан хортопую атын ағуротағын туғаннақ тағығы ағаллылар. Хотогулуска күхін айы уынын келер асбарадуксиета нелейняға күйтулях. Джон Сылтақсар хортопуын ұла сатыр бұйыл кейлі хоттопуй алтон ағы салковай көтірді. Анна Слепцова салгер. Хоту улустары Хортоскандан ауротаханан хачер бастаяны операторы Туймада Агроснап ағас акционерны опсастыба Михаил Мальчиков теплохода келетін кытары келбит контейнердары тағастары Хортосканы ауротахан тута тиен кебістелер. Сарсыныгар ыскылаққа ан бастан ырақсытыр нехелектер алықтоқтыру өрек тәрілтелері атыластылар. Байыл Хортоска бұлырыңы тағар ағаяқ келбет. Ханалыс Хортоскада Илейбекке үшігейдік онна береметігер қойтабаққа келбетін тута олықтоқтор беледетілер. Позаявка бігенна діннағы дәлбақ бұлықтады, но скалаққан артық маркоптыр онна свеклалыр ағаяқ болан. Арайды ағаяқ ағылылар. А так районға картошка бұд 4-4 тонна кәлі, капустау сүрбе 5 тонна, маркоп бұд 3-6 тонна, онна свекла 2-6 тонна. Олус кенеттен кәлбіт Хортосканы ұрақ нәлектерге терді әме ұстықтырдақ болыр. Холобор бұлырын бірілеқ нәлеге Хортоскаттан ағырот ағаттан матан тұрар. Бұйыл олус 4 нәлеге бары қачылынылар. Біртілетін ағаған әлпәпіт, тұғы жетіққа кені Хортоска олы комедиске көрспан қалыр. Если бігі бір біртілеті қайыр болықпын, мүлен алты өстелі оқпытынады. Онтан кәлбіт теплоход салғы абай ұлғы ғырайыннады. Төнінен ең алайығаттан ендігер әріз бастың балығын кейден ағықтақ. Бұ күрдік Арктика ұлыстырғыр сайыңы навигация кеме береметігі сөпке ағын әрер, номно түміктенірі чүгі хата. Анна Слепцова, Саға телевидениете, алайыға луға.